Eweleke, my wonderful people, fake life e too dey expensive o. Una see am when Yul and Judy Austin, we come hear say dem don open pure water business. Now wahala dey o. Egbe don gas, kasala everywhere. Area don marama again. This one get as e take dey sweet person. Like this, my country people, tori don wowo. Una remember the time wey e be say Judy Austin come dey braggadosi. He and Yul come out, dem come dey dance. Dem come dey rejoice. Say yes, everything just dey work for them. Yul Edochie said, "We made it. We did it. Everything is working fine for us. We made it." Oh my God. My people, matter don begin dey flow. Right now, right away, the one wey come outside, e go surprise many of una. As Yul Edochie dey hala say, "We made it. We did it." People wey Yul Edochie dey owe money before, all of them don begin dey come outside. No be small thing dey ground like this. This one, e carry weight. Before I go continue with this gist, I want make I welcome una first. Eweleke, my people. Yul Edochie, I talk am before, I say fake life is too expensive. You wey dey throw stone for market, e go surprise you say the person wey that stone go go meet, e go come be say na your mama or na you or even your sister or your relative. That's why they say, don't throw stone when you know you are living in the glass house. All this I too know business. All this I must belong. I must show media people say nothing mega. Na im dey carry una actor dey go where e no know like this. Eweleke. Anyways, before I go enter this gist, make I welcome una. Hello, everybody. Welcome back to Patience Blogs TV. My wonderful and amazing people, I welcome una. In case una never subscribe to my channel called Patience Blogs TV, please don't forget to subscribe, like, and share. Turn on notification o, so you'll be notified anytime I drop a new one. I want to say a very big thank you to all my subscribers, my returning subscribers. I appreciate all of you. To my members, may God bless and replenish your pockets. In case una never join my channel membership, don't forget to hit on the join button to join our big family. And if you've done that, we appreciate you. My people, I beg una, I only have two channels on YouTube. And there is a person using a very deceptive method to distract my audience, hereby creating a very, very similar name to mine. Please, my only channels on YouTube is Patience Blogs TV and Patience Blogs Official. All my channels has blogs after my name, all right? Now, make we enter tori o, my people. You see am say the time wey e be say Sarah Martins come outside, Sarah Martins talk one thing that time. She come say Yul Edochie dey give im parents wahala. Say people wey Yul dey owe money, dem begin dey worry say they want their money back. Their matter e waka well well for social media. The matter go far. Small time, the matter come comot. Right now, e don come out again. So many persons wey be say Yul Edochie and Judy Austin dey owe money, wey no ever want make Yul Edochie ever do movies for them no more. Because of the incessant behaviors of Yul and Judy on social media. And that alone don generate so many hate to the extent say nobody wan watch movie wey Judy Austin for appear. Yul Edochie wey be superstar, wey be say people dey like to dey watch im movies. All of a sudden, they say they no wan dey see am. with the old drama, these persons dey give am this money at the time wey e be say Yul Edochie was booming. Now wey e be say water don enter garri, these persons are demanding for their money. They no want act movies with Yul. Yul papa, they don contact am, tell am say make him tell him son make he return him money, their money. Yul Edochie has been able to make it up to some of them, but e still get some persons wey Yul never return their money back for. The problem wey Yul get right now be say those persons are not ready to do anything like movies with Yul. All they just want is their full payment, their money. They no want anything like doing anything like a movie with Yul anymore. That was the initial agreement. Yul Edochie now dey tell those persons say it would have been better make him just act movies for them, make everything go down. They say no, they simply want their money. Before now, Yul Edochie no dey get chance sef to even do movies for people due to the way wey e be say Yul take dey get movie role. But right now, e no come be like that again. People no wan follow Yul Edochie do movies. The ones wey dey follow do am, make una go check them. Na the ones wey be say nothing, nothing dey work for them. Dem too dey look for atashi, atashi. So these persons come say they want their money back. Yul Edochie now, he no get that money to refund back to these people. Yul Edochie come dey tell them say he no go fit give them money. The only thing, make dem come act the movies. Those ones say no, they need their money. Na this one be the problem wey dey ground like this between Yul Edochie and some persons wey be give am movie make e produce. Right now, Yul Edochie and those persons, dem dey put leg for one trouser. My ogbonge people, those persons come comot go meet Sir Pete Edochie to ask am say, abeg o, they need their money back. They don wait for months. Yul Edochie and Judy Austin has completely refused to pay them their money. My country people, no be small something. Yul Edochie don already come social media, come dey rejoice, dey celebrate. And Judy Austin say things dey work fine for them. Say dem dey do very, very well. Yul Edochie, as he and Judy Austin come media, come begin dey celebrate. Na there na gist come begin dey fall out. Say no, say Yul Edochie and Judy Austin, say dem don open pure water business. This alone na im make all these people now dey request for their money, say they need their money, and which anybody no get right to question them about. They say all these persons don comot go meet Papa Yul Edochie. They say they don try for the waiting. They don overwait for their money, and they believe say it is time for Yul to refund back their money. A man wey don fit go open pure water business like this, na him go come dey find am difficult to refund money again. Which is so true. How can Judy Austin and Yul say they don get pure water company? Everything dey work fine for them, and they go come still dey hold person money. You no dey pay school fees for your legitimate children, your real children. You come go be say you want make e come be say you no go pay for wetin you dey hold. They say those ones come dey worry Papa Yul Edochie now. That one come dey beg them. Say him go tell Yul make e refund back their money. He no know why Yul never still give them back their money. They come tell am their own, wetin Yul say he want make them do. And they now, they no ready to do all those things with Yul Edochie. They no wan act movie with am. All they want is just their money. Na that one be wetin dey cause wahala now, my people o. I go leave am for here. Make una dey drop una opinions. Na Patience Blogs TV dey bring the update. And I will catch una again for my next one. Una bye bye yo. Thanks for watching. Debtors dey come form big people for social media. Go and pay your debt and leave my queen alone. Jealousy, jeloma. Thanks for watching, people. Bye bye.